Loke ta trata pariba di brug, un momento hopi importante, cu e vision di Minister Oduber. Na momento cu nos ta papia di tres museo nobo den area di pariba di brug, tres museo cu ta tin un rol y un relacion pa loke ta trata comunidad, pa loke ta trata autenticidad, pa loke ta trata balor y pa con esaki ta relaciona su mes cu balor cultural, cu balor economico. Kiermen ta idea hopi importante cu tin riba mesa, idea hopi interesante cu nos ta bezig ta desaroya, ta bezig ta defini y mi ta kere den proximo aña, 2 aña, tambe tin tres museo cu tambe tin un rol hopi importante tambe den relacion cu e comunidad. E museo aki for di inception, bisa for di momento di creacion, nos a pensa e cuestion di na audiencia esencial den loke ta bira e museo. Kiermen no ta un museo manera normalmente, ta un museo full guia, full defini pa loke ta trata nan artefacto of obheto nan. No, e museo cu su for di su momento cu el a crea, ya bo ta pensando riba e publico y kico e publico tambe siña for di museo aki. Kiermen den caso e ya for di creacion e link ta traha. E museo, por ehempel, di comunidad tambe un bridge pa trece e publico local y publico bishitante mas cerca di diferente aspecto cu tin e comunidad, aspecto cultural, di musica, di cushina, di crafts, diferente cos. Museo industrial tambe refleha loke ta e desaroyo, un timeline di industria na Aruba. Nos tambe hiba bo for di oro te cu industria turistico, cu un acento hopi grandi riba loke ta historia di refineria y Aruba 1950, cu ta mas o menos un time capsule. Y e Museo di Carnaval, cu ta un celebracion di loke ta comunidad, comunitarismo, colaboracion y creatividad. Esaki un biaha mas ta parti intrinseco di idea cu ban bisa e museo, ban bisa, por ehempel, e museo di comunidad, nos ta traha cu community curators. Cu esaki ta persona cu bo lo bin topa den museo y nan lo hiba bo traha un casi, bo bisa, un custom made tour di San Nicolas, caminda bo bay conoce. Ban bisa bo bay un diadomingo mainta, bebe un koffie den museo y bo bisa bo bay cu gospel den San Nicolas, bo bay come algo tipico di area. Of un otro persona tambe bisa: "No, mi interes ta musica, un otro tipo di interes." Y ora bo traha un custom made program, bay bisa esey loke mi ta bay. Fuera di loke bo tin pa den museo mes, e museo bay fungi den un rol di bay trece comunidad mas cerca di bishitante. Carnaval Museum, mes cos, bo tambe tin area nan caminda, tambe tin workshops participativo. Un hende cu ta bishitando na Aruba, un hende cu ta biba na Aruba, ta dicidi cu mey aña, no ta periodo di carnaval, pasobra cuminsa desaroya caba su crafts nan pa momento cu carnaval yega, e por bay bishita museo, e por volg workshop nan, cu tambe sucede year long, e por bay cuminsa hasta bay cu su diseño di carnaval, papia cu hende na idea na workshop, y cuminsa discuti idea, cu ta un living laboratory.